El MiG-29 SMT. Tras la implosión de la Unión Soviética en 1991, los desarrollos del MiG-29K y MiG-29M fueron cancelados en 1993. Las mejoras del MiG-29S y sus derivadas no eran suficientes para competir en el mercado internacional de cazas. El proyecto MiG-29 SMT-S porque incluiría las mejoras de esa versión. M, de modernizado y T, de toplivo, combustible. Código 917 nació con el objetivo de aprovechar la gran cantidad de MiG-29S, 6SD, códigos 9, 12 y 9, 13 que quedaron en su momento con pocas horas de vuelo y en algunos casos devueltos por Alemania, Hungría, Polonia y Checoslovaquia que se separaron de la órbita soviética. Esas versiones ya presentaban problemas de aviónica sin actualizar y poco flexible, reducido alcance y un corto inventario de armas sobre todo aire-tierra. El objetivo principal era equipar a la Fuerza Aérea Rusa, y posteriormente otros países. Era importante que la modernización fuese económica. El coste por hora de operar el MiG-29 SMT es un 40% más barato que la versión básica. La efectividad es en cambio 3.3 veces mayor. Los trabajos de desarrollo empezaron en 1997. Uno de los cambios más visibles fue la enorme joroba para alojar el nuevo sistema de contramedidas electrónicas L-203B Gardenia y un tanque de combustible. Se planteó eliminar el sistema FOD Foreign Object Damage que evita que entren objetos al motor deteriorándolo. Para poder instalar más depósitos de combustible en el fuselaje y alas. Más la cantidad de combustible extra era limitada y aumentaba el peso, afectando el desempeño. Se añadió una sonda de reabastecimiento en vuelo. Se trató de darle una verdadera capacidad polivalente, para igualar al Hornet F-18. Desde 1998, se tenía el plan de modernizar 180 MiG-29 de la Fuerza Aérea Rusa al estándar de SMT. La economía no lo permitió. El primer prototipo del MiG-29 SMT se completó en el 2003. Este ejemplar es bastante conocido por su peculiar esquema de pintura, de tonos desérticos. También se diseñó otra variante con más capacidad de combustible. El primer aparato tenía el código 777. La única diferencia era el depósito de combustible extra de 950 litros detrás de la cabina. Los tanques adicionales incluidos en una joroba dorsal de mayores dimensiones proporcionan un alcance máximo de 2100 kilómetros, sin tanques externos desechables en vuelo. La cabina cuenta con unos controles tipo OTAS mejorados, dos pantallas multifunción LCD a color de 152 x 203 mm y otras dos pantallas LCD monocromáticas más pequeñas. El radar mejorado ZUGME puede realizar un seguimiento de hasta 10 objetivos aéreos, con capacidad de disparo simultáneo a 4 de ellos. Un objeto con una señal radar de 5 metros cuadrados puede ser detectado desde 120 kilómetros, un barco desde 250 kilómetros. Tiene una pintura antirradar para reducir significativamente la firma RCS de la aeronave al radar enemigo. Los motores se actualizaron a los RB-33 Serie 3 que ofrecen un empuje en poscombustión de 8.300 kilogramos fuerza cada uno. Pueden hacer que despegue con sus 11.400 kilos, más 10.600 kilos de combustible y armas, que alcance 2.450 kilómetros por hora, 2.2 Mach, y se eleve a 17.500 metros. La carga de armas se incrementa a 4.500 kilogramos en 8 pilones subalares y un pilón central. Armamento. Cañón de 30 mm integrado GSH-301 con capacidad de 150 rondas. R-27RR1. Misil aire-aire por guiado radar semiactivo. R-27TT1. Misil aire-aire por guiado infrarrojo. R-27ER-ET. Versiones con más alcance, R-73. Misil infrarrojo de corto alcance. R-77. Misil aire-aire de guía activa y gran alcance. KAB-500KR. Bomba guiada. KH-31A. Misil antinavío. KH-31B. Versión del anterior para uso antiradiación. KH-29T, misil guiados aire-tierra. Esta actualización también está enfocada a aceptar aviónica y armas de origen no ruso.
En 2006, Yemen y Argelia firman contrato para actualizar sus viejos MiG-29 al estándar MiG-29 SMT. Cabe aclarar que cuando es una actualización se le denomina MiG-29 VT. También India firma contrato, en el que se incluirían componentes franceses y israelíes denominada MiG-29 UPG. En marzo 2007. Argelia rechaza los MiG-29 VT a los 2 meses de empezar a recibirlos, por problemas de calidad. Aunque se afirma que fue el gobierno de Argelia quien eligió y compró esas células usadas en Ucrania y Bielorrusia, para ser entregadas a Rusia su modernización. Rusia aceptó la devolución de los 15 MiG-29 VT ya entregados, reponiéndolos con su 30 MK. La Fuerza Aérea Rusa adquirió los ejemplares rechazados. Una investigación culminó con la condena a 7 años y medio del presidente de Aviaremsnad, Musail Ismailov. La modernización MiG-29 SMT inicial era relativamente simple y económica, por ello Mapomig diseñó otra más avanzada, denominada MiG-29 SMT-2. Esta variante nunca se plasmó en un prototipo. Por ahora es todo, pronto haremos un vídeo de la historia del MiG-29, suscríbanse, manden sus comentarios para mejorar los vídeos, gracias. Kilogramos fuerza cada uno. Pueden hacer que despegue con sus 11.400 kilos, más 10.600 kilos de combustible y armas, que alcance 2.450 km por hora, 2.2 Mach, y se eleve a 17.500 metros. La carga de armas se incrementa a 4.500 kilogramos en 8 pilones subalares y un pilón central. Armamento. Cañón de 30 mm integrado GSH, 301 con capacidad de 150 rondas. R-27RR1. Misil aire-aire por guiado radar semiactivo. R-27TT1. Misil aire-aire por guiado infrarrojo. R-27ER-ET. Versiones con más alcance, R-73. Misil infrarrojo de corto alcance. R-77. Misil aire-aire de guía activa y gran alcance. Los tanques adicionales incluidos en una joroba dorsal de mayores dimensiones proporcionan un alcance máximo de 2100 kilómetros, sin tanques externos desechables en vuelo. La cabina cuenta con unos controles tipo OTAS mejorados, 2 pantallas multifunción LCD a color de 152 x 203 mm y otras 2 pantallas LCD monocromáticas más pequeñas. El radar mejorado ZUB-B puede realizar un seguimiento de hasta 10 objetivos aéreos, con capacidad de disparo simultáneo a 4 de ellos. Un objeto con una señal radar de 5 metros cuadrados puede ser detectado desde 120 kilómetros, un barco desde 250 kilómetros. Tiene una pintura antirradar para reducir significativamente la firma RCS de la aeronave al radar enemigo. Los motores se actualizaron a los RB-33 Serie 3 que ofrecen un empuje en poscombustión de 8300 kg. Polonia y Checoslovaquia que se separaron de la órbita soviética. Esas versiones ya presentaban problemas de aviónica sin actualizar y poco flexible, reducido alcance y un corto inventario de armas, sobre todo aire-tierra. El objetivo principal era equipar a la Fuerza Aérea Rusa, y posteriormente otros países. Era importante que la modernización fuese económica. El coste por hora de operar el MiG-29 SMT es un 40% más barato que la versión básica. La efectividad es en cambio 3.3 veces mayor. Los trabajos de desarrollo empezaron en 1997. Uno de los cambios más visibles fue la enorme joroba para alojar el nuevo sistema de contramedidas electrónicas L-203B Gardenia y un tanque de combustible. Se planteó eliminar el sistema FOD Foreign Object Damage que evita que entren objetos al motor deteriorándolo. Para poder instalar más depósitos de combustible en el fuselaje y alas. Más la cantidad de combustible extra era limitada y aumentaba el peso, afectando el desempeño. Se añadió una sonda de reabastecimiento en vuelo. Se trató de darle una verdadera capacidad polivalente, para igualar al Hornet F-18. Desde 1998, se tenía el plan de modernizar 180 MiG-29 de la Fuerza Aérea Rusa al estándar de SMT. La economía no lo permitió. El primer prototipo del MiG-29 SMT se completó en el 2003. Este ejemplar es bastante conocido por su peculiar esquema de pintura, de tonos desérticos.
También se diseñó otra variante con más capacidad de combustible. El primer aparato tenía el código 777. La única diferencia era el depósito de combustible extra de 950 litros detrás de la cabina. El MiG-29 SMT. Tras la implosión de la Unión Soviética en 1991, los desarrollos del MiG-29K y MiG-29M fueron cancelados en 1993. Las mejoras del MiG-29S y sus derivadas no eran suficientes para competir en el mercado internacional de cazas. El proyecto MiG-29 SMT-S porque incluiría las mejoras de esa versión. M, de modernizado y T, de toplivo, combustible. Código 917 nació con el objetivo de aprovechar la gran cantidad de MiG-29S, 6SD, códigos 9, 12 y 9, 13 que quedaron en su momento con pocas horas de vuelo y en algunos casos devueltos por Alemania, un H-29T, TE, misil guiados aire-tierra. Esta actualización también está enfocada a aceptar aviónica y armas de origen no ruso. En 2006, Yemen y Argelia firman contrato para actualizar sus viejos MiG-29 al estándar MiG-29 SMT. Cabe aclarar que cuando es una actualización se le denomina MiG-29VT. También India firma contrato, en el que se incluirían componentes franceses e israelíes denominada MiG-29UPG. En marzo 2007. Argelia rechaza los MiG-29VT a los 2 meses de empezar a recibirlos, por problemas de calidad. Aunque se afirma que fue el gobierno de Argelia quien eligió y compró esas células usadas en Ucrania y Bielorrusia, para ser entregadas a Rusia su modernización. Rusia aceptó la devolución de los 15 MiG-29VT ya entregados, reponiéndolos con su Su-30MK. La Fuerza Aérea Rusa adquirió los ejemplares rechazados. Una investigación culminó con la condena a 7 años y medio del presidente de Avialemsnad, Musail Ismailov. La modernización MiG-29 SMT inicial era relativamente simple y económica, por ello Mapomig diseñó otra más avanzada, denominada MiG-29 SMT-2. Esta variante nunca se plasmó en un prototipo. Por ahora es todo, pronto haremos un video de la historia del MiG-29, suscríbanse, manden sus comentarios para mejorar los vídeos, gracias. Logramos fuerza cada uno. Pueden hacer que despegue con sus 11.400 kilos, más 10.600 kilos de combustible y armas, que alcance 2.450 km por hora, 2.2 Mach, y se eleve a 17.500 metros. La carga de armas se incrementa a 4.500 kilogramos en 8 pilones subalares y un pilón central. Armamento. Cañón de 30 mm integrado GSH-301 con capacidad de 150 rondas. R-27RR1. Misil aire-aire por guiado radar semiactivo. R-27TT1. Misil aire-aire por guiado infrarrojo. R-27ER-ET. Versiones con más alcance, R-73. Misil infrarrojo de corto alcance. R-77. Misil aire-aire de guía activa y gran alcance. Los tanques adicionales incluidos en una joroba dorsal de mayores dimensiones proporcionan un alcance máximo de 2100 kilómetros, sin tanques externos desechables en vuelo. La cabina cuenta con unos controles tipo OTAS mejorados, 2 pantallas multifunción LCD a color de 152 x 203 mm y otras 2 pantallas LCD monocromáticas más pequeñas. El radar mejor fuselaje y alas. Más la cantidad de combustible extra era limitada y aumentaba el peso, afectando el desempeño. Se añadió una sonda de reabastecimiento en vuelo. Se trató de darle una verdadera capacidad polivalente, para igualar al Hornet F-18. Desde 1998, se tenía el plan de modernizar 180 MiG-29 de la Fuerza Aérea Rusa al estándar de SMT. La economía no lo permitió. El primer prototipo del MiG-29 SMT se completó en el 2003. Este ejemplar es bastante conocido por su peculiar esquema de pintura, de tonos desérticos. También se diseñó otra variante con más capacidad de combustible. El primer aparato tenía el código 777.
La única diferencia era el depósito de combustible extra de 950 litros detrás de la cabina. Los tanques adicionales incluidos en una joroba dorsal de mayores dimensiones proporcionan un alcance máximo de 2100 kilómetros, sin tanques externos desechables en vuelo. La cabina cuenta con unos controles tipo OTAS mejorados, 2 pantallas multifunción LCD a color de 152 x 203 mm y otras 2 pantallas LCD monocromáticas más pequeñas. El radar mejorado ZUB-B puede realizar un seguimiento de hasta 10 objetivos aéreos, con capacidad de disparo simultáneo a 4 de ellos. Un objeto con una señal radar de 5 metros cuadrados puede ser detectado desde 120 kilómetros, un barco desde 250 kilómetros. Tiene una pintura antirradar para reducir significativamente la firma RCS de la aeronave al radar enemigo. Los motores se actualizaron a los RB-33 Serie 3 que ofrecen un empuje en poscombustión de 8.300 kilogramos fuerza cada uno. Pueden hacer que despegue con sus 11.400 kilos, más 10.600 kilos de combustible y armas, que alcance 2.450 kilómetros por hora, 2.2 Mach, y se eleve a 17.500 metros. La carga de armas se incrementa a 4.500 kilogramos en 8 pilones subalares y un pilón central. Armamento. Cañón de 30 mm integrado GSH-301 con capacidad de 150 rondas. R-27RR1. Misil aire-aire por guiado radar semiactivo. R-27TT1. Misil aire-aire por guiado infrarrojo. R-27ER-ET. Versiones con más alcance, R-73. Misil infrarrojo de corto alcance. R-77. Misil aire-aire de guía activa y gran alcance. KAB-500KR. Bomba guiada. KH-31A. Misil antinavío. KH-31B. Versión del anterior para uso antiradiación. KH-29. El MiG-29 SMT. Tras la implosión de la Unión Soviética en 1991, los desarrollos del MiG-29K y MiG-29M fueron cancelados en 1993. Las mejoras del MiG-29S y sus derivadas no eran suficientes para competir en el mercado internacional de cazas. El proyecto MiG-29 SMT-S porque incluiría las mejoras de esa versión. M, de modernizado y T, de toplivo, combustible. Código 9-17 nació con el objetivo de aprovechar la gran cantidad de MiG-29S, 6SD, códigos 9, 12 y 9, 13 que quedaron en su momento con pocas horas de vuelo y en algunos casos devueltos por Alemania, Hungría, Polonia y Checoslovaquia que se separaron de la órbita soviética. Esas versiones ya presentaban problemas de aviónica sin actualizar y poco flexible, reducido alcance y un corto inventario de armas sobre todo aire-tierra. El objetivo principal era equipar a la Fuerza Aérea Rusa, y posteriormente otros países. Era importante que la modernización fuese económica. El coste por hora de operar el MiG-29 SMT es un 40% más barato que la versión básica. La efectividad es en cambio 3.3 veces mayor. Los trabajos de desarrollo empezaron en 1997. Uno de los cambios más visibles fue la enorme joroba para alojar el nuevo sistema de contramedidas electrónicas L-203B Gardenia y un tanque de combustible. Se planteó eliminar el sistema FOD Foreign Object Damage que evita que entren objetos al motor deteriorándolo. Para poder instalar más depósitos de combustible en el fuselaje y alas. Más la cantidad de combustible extra era limitada y aumentaba el peso, afectando el desempeño. Se añadió una sonda de reabastecimiento en vuelo. Se trató de darle una verdadera capacidad polivalente, para igualar al Hornet F-18. Desde 1998, se tenía el plan de modernizar 180 MiG-29 de la Fuerza Aérea Rusa al estándar de SMT. La economía no lo permitió. El primer prototipo del MiG-29 SMT se completó en el 2003. Este ejemplar es bastante conocido por su peculiar esquema de pintura, de tonos desérticos. También se diseñó otra variante con más capacidad de combustible. El primer aparato tenía el código 777. La única diferencia era el depósito de combustible extra de 950 litros detrás de la cabina.
Los tanques adicionales incluidos en una joroba dorsal de mayores dimensiones proporcionan un alcance máximo de 2100 kilómetros, sin tanques externos desechables en vuelo. La cabina cuenta con unos controles tipo OTAS mejorados, 2 pantallas multifunción LCD a color de 152 por 203 mm y otras 2